بسم الله الرحمن الرحيم. Бу бизин 30-нчу дарсыбыз الدروس النحويةдан. Биз гьали де сёйлей турабыз исмуну насбу гьалда болагъанны, насбу падежни. Биз етишдик المنادى. Мунада деп айта чакъырылагъан зат. Мисал учун, «Эй, Изамутдин» десем, Изамутдин чакъырыла. То есть мен чакъыраман, Изамутдин чакъырыла. والمنادى اسم, исмудур, يذكر, эсгериле, بعد يا, ядан сонг. Арап тилде чакъырагъан гьарф я. Англашды? يا محمد، يا رجل، يا طالب. استدعاء لمدلوله. استدعاء чакъыра. Гьали дуа деп айта, دعا чакъыра. استدعاء لمدلول, оьзюне указывать этген адамны. То есть шулай, гьали мен айтсам, мисал учун, «Я Изамутдин» десем, то есть Изамутдинни чакъырмакъ бола. كيا عبد الله, эй Абдуллагь. وهو, о чакъырылагъан зат. المنادى, гьали وهو деген заманда мунаданы сёйлей. إما مضاف لاسم بعده, яда мудаф бола. Давай буну мен сизге язайым. Давай язайым буну, доскада дагъы охурбуз, иншааллагь. المنادى، المنادى، мабний бола эки зат. Мудаф, мудаф дагъы муна накира макъсуда. Накира макъсуда. Муъраб бола. Муъраб бола уьч зат. Накира гъайру макъсуда. Накира гъайру макъсуда. Мудаф. Шибгьу мудаф. Муну мудаф деп язып къояйым. Муфрад алам. Гьали багъыгъыз. Чакъырылагъан зат, чакъырылагъан зат беш тюрлю болма бола. Чакъырылагъан зат беш тюрлю болма бола. Шолардан экиси мабний бола. Уьчюсю муъраб бола. Англашды? Да. Биринчи мудафгъа гелейик, давай. Мудаф чакъырылагъан зат. يا عبد الله، عبد الله. Эй Абдуллагь. Гьали, эй Аллагьны къулу. То есть чакъырылагъан затда не барды? Мудаф, мудаф илей. То есть абд, абд, шону изафа этебиз. Кимни къулуду? Аллагьны. Аллагьны къулу. Изафа деген билесиз чи, относить этмек. Мудафну оьзюнден сонггъу затгъа. Шогъар айтылына, шу затгъа айтылына мудаф дей. То есть чакъырылагъан зат, чакъырылагъан зат не затды? Мудаф. Мудаф. Чакъырылагъан зат мудаф. Чакъырылагъан зат шибгьу мудаф. Мудафгъа ошай. Мисал огъар: يا لطيفا، لطيفا بالعباد. Аллагьгъа обращаться этебиз. يا لطيفا, эй йымышакъ, بالعباد, оьзлени, оьзюню, بالعباد, къулларына. Англашды? Да. Эй йымышакъ оьзюню къулларына. Гьали булай бакъсакъ, يا لطيفا، يا لطيفا, эй йымышакъ, بالعباد. Гьали шу экиси де сёзню арасында изафа ёкъ. Неге тюгюл эсе би бар. Но шулар бир-бирине бек ошай. Неге тюгюл эсе, гьали шу изафагъа бек ошай. Неге тюгюл эсе, изафа деп не затгъа айта? Шуну шугъар относить этмек. Бир-бири булан связи бар. Гьали шу экисини де бир-бири булан связи бар. Къуллар Латифники, Аллагьники, Аллагь йымышакъ къулларына. Шугъар айтылына шибгьу мудаф. Мудаф тюгюл шу. Муна шу мудаф тюгюл. Тек шу мудафгъа ошай. Англашды? Да. Чакъырылагъан зат муна. Кимни чакъырабыз булай, по сути? Аллагьны. Накира гъайру макъсуда. Накира деп айтады, билесиз, неопределённый. Я гъафилан, мисал учун. Гъайру макъсуда. Гьали багъыгъыз. Накира макъсуда да болажакъ, накира гъайру макъсуда да болажакъ. Накира гъайру макъсуда деген зат не затды? Мен чакъыраман неопределённый затны, и вообще къастым да ёкъ. Шу кимге болса да, шулай определённый затгъа вообще къастым да ёкъ. Гьали мисал учун айтаман, эй, хантав, гьали насигьат деген заманда айтаман, эй, хантав адам. Шугъар деп обращением ёкъ. Шугъар деп обращением ёкъ. Шугъар деп ёкъ. Англашды? Общий иннама айтаман. Любой дюньяда хантав адамгъа айтаман. Шугъар айтылына накира гъайру макъсуда. Накира дюр оьзю. И определённый бир затгъа къастым да ёкъ вообще. Муна шу чакъырылагъан зат гъафилан. Оьзю накира сёз, и оьзюню булан биревге де къастым ёкъ. Муфрад алам. Алам билесиз, имя собственное. Чакъыраман конкретный адамны аты булан. Я Зайду болуп къалсын. Я Зайду. Эй, Зайд. Накира макъсуда. Накира макъсуда. Я Талибу. Гьали Талибу деген сёз, Талибу деген сёз накира дюр чю. Дюр. А мен айтаман, я Талибу деймен. Гьали мен айтгъан Талибу деген сёзюм накира чы. Но мени къастым бар шону булан кимни? Сенсен. Англашды? Мен ону накира кюйде айтыпман, но сенсен. Бары халкъ биле, что сагъа сёйлегеним. Эй, охувчу деймен. Кимге сёйлеймен не? Да, накира айтгъан сёзюм. Но оьзю къаст этилинип кимге буса да. А бу бириси нечик эди? Накира бу оьзю. Но къастым ёкъ биревге де. Англашдымы? Чакъырылагъан затларыбыз беш тюрлю бола. Чакъырылма бола мудаф, чакъырылагъан зат, мудафгъа ошагъан зат, накира къаст этилинмеген, накира къаст этилинген и чакъырылагъан зат алам. Биревню атын айтып чыгъаман. Я Мугьаммаду, я Алийю, я Зайду. Яхшы, гьали китапдан охуйукъ, дагъы дальше англатаман. Китапдан охуйукъ, англатаман, иншааллагь. Ва гьува, о чакъырылагъан зат, имма мудафун, изафа бола, лисмин баъдагьу. Китапны партагъа сал. Чакъырылагъан зат мудаф бола оьзюнден сонггъу сёзге. Чакъырылагъан зат гьани шунда? Къул. И оьзю изафа болуп не затгъа? Аллагьгъа. Бу бир. Кама мусила, мисал гелтирген. Ав шабигьун бил мудафи, или шибгь мудаф. Мудафгъа ошай. Я рауфан бил ибади. Рауфан, бу да шолай. Маънасы бир. Я рауфан, йымышакъ, бил ибади, оьзюню къулларына. Ав накиратун гъайру макъсуда. Накира къаст этилинмеген. Я гъафилан, эй хантав, танаббагь, эс тап, айыкъ. Уьч болду. Фа ин кана накиратан макъсудатан. Гьали мунда айта, если чакъырылагъан зат накира макъсуда болса дей. Ав аламан муфрадан, или алам болса муфрад. Вал муфраду гьуна ма лайса мудафан ва ла шабигьан бигьи. Муфрад деген заманда, муфрад деген заманда Гьали биз муфрад деген затдан не англайбыз де? Муфрад деген не дегенни? Шу ерни булай англап къояйыкъ. Муфрад единственный дюр чю. Муфрад, муфрад единственный деген. Дагъы да муфрад деген зат, муфрад деген зат использовать этилине бир затгъа. Не собранный, жыйылмагъан. Англашды? Гьали буну наобороту мураккаб бола. Гьали багъыгъыз. Биревню аты бар. Биревню аты бар Абдуллагь. Нече адамны шу? Бир. Бир. Адамны аты Абдуллагь. Гьали шу бир адаммы, или эки адаммы, уьч адаммы, нече адамны? Бир. Бир. Англашды? Бир адам. Если шу термин булан бакъсакъ, биз шу муфрад булан бакъсакъ, муфрадмы шу, тюгюлмю? Шуну булан бакъсакъ. Гьали единственный, двойственный, множественный де. Нече адамны? Бир адам. Бир. Абдуллагь бир адам. А экинчи муфрад, экинчи муфрад деп айта, бу муфрадны экинчи маънасы бир сёз деген. Жыйылмагъан бир сёз. Гьали шунда нече сёз барды? Гьа? Абдун. Эки. Бир, Аллагь, эки. Шу терминология булан бакъсакъ, муфрадны экинчи маънасы булан бакъсакъ, шу муфрад тюгюл. А буну булан бакъсакъ, бир. Муфрад. Гьали бу китапда айта, гьали бу муфрадгъа мисал гелтирейим. Мисал учун, Алийюн. Алийюн. Муфрад. Неге? Неге тюгюл эсе? Бир сёз. А бунда бар? Эки сёз. Эки сёз. Бу Алийюн деген сёз. Бу булан бакъсакъ да муфрад, буну булан да бакъсакъ да муфрад. Англашды? Да. Да. Гьали мисал учун, муслимуна. Муслимуна. Къайсына гёре муфрад де шу? Экинчисине. Экинчисине гёре муфрад. Неге? Потому что бир сёз бар. Тюгюл? Да. Да. А бугъар гёре бакъсакъ, муфрад тюгюл, множественный. Гьали бунда айта бизге, сёз алам болма тарыкъды биревню аты. И нечик алам болма тарыкъды? Муфрад. Муфрад алам. Къайсы алам, къайсы муфрад болма тарыкъды? Муна шу муфрад болма тарыкъ. То есть биревню аты болма тарыкъ. И оьзю де эки-уьч сёзден жыйылгъан ат тюгюл. Оьзюнде, чтоб одно слово было. Муна шулай. Англашды? Гьали шу аламмы? Адамны атымы? Дюр. Муфрадмы? Тюгюл. Англашды? Шунда англатагъан маъна англашды? Да. Яхшы. Гьали бунда айта: «والمفرد هنا ما ليس مضافا ولا شبيها به». Муфрад деген заманда буну айтмайбыз биз дей. Муфрад деп биз айтабыз дей, чтоб музаф да болмасын дей. Жыйылып болмасын дей. Или шибгьу музаф. Муна шулай болмасын дей. Англашды? Да. Да. Гьали айта бизге, муна шулай болса дей. То есть накира макъсуда болса чакъырылагъан зат, или чакъырылагъан зат муфрад алам болса, шолай болса, بني على ما يرفع به, рафъу падежге мабни бола. Англашды? Рафъу падежге мабни бола. То есть, не айтма сюе эди бунда? Гьали багъыгъыз. Бунда айтма сюе. Гьали шуну давай разбор этейик. Шу мунада, тюгюлмю? Да. Гьали мунаданы биз разбор этеген заманда биринчи этмеге тарыкъ затыбыз, биринчи этме тарыкъ затыбыз, биз айтма тарыкъбыз муна шу сёз. Бу ягъа айтабыз, ягъа нечик айтабыз де? Гьарф. Любой чакъырагъан затлар гьарф бола. Гьарф, гьарфун нида, чакъырагъан гьарф, مبني على السكون. زيد мунада, дагъы мунада муфрад алам. Гьали биз мунадаларда бек внимание берме тарыкъбыз не затгъа? Гьали башгъа разборларда ёкъду. Шу мунада чы къайсы вид мунада де? Бизин бар муфрад алам, накира макъсуда, накира гъайру макъсуда, мудаф, шибгьу мудаф и так далее. О саялы биз разбор этегенде шу сёзню, биз айтабыз шугъар мунада муфрад алам. Дальше. Экинчи айтабыз не зат? Экинчи айтабыз мабни ала дамма. Не затгъа мабни эди? Ала дамма. Гьали бу ерине багъыгъыз сиз, нечик айтабыз деп. Фи магьалли насб. Муна. А внутри насбу падежда. Гьали шу ерин англайсыз? Да. Бу мабни заммагъа язылышывунда внутри насбу. А ону не зат насбу гьалгъа салыпты? Би адъу ал мукъаддара. Муна важный момент. Насбу гьалгъа салып, ичинде адъу, адъу деген фиълу бар. То есть чакъырагъан заманда, я Зайду деген заманда ичинде бар адъу, мен чакъыраман Зайдны деп. Англаша? Да. Гьали биз бир затны чакъырагъан заманда, мисал учун, я ражулу, я Зайду. Шо я деген заманда, шо яны ичи не затды? Ичинде бар адъу деген фиълу. Любой заман билигиз, чакъырагъан затны ичинде не барды? Адъу. Адъу деген фиълу. Мен чакъыраман Зайдны. Мен чакъыраман фиълу. Ичинде фаил кимни? Ана, мен. Зайду не болады? Мени чакъырывум оьзюгер тюшеген зат. Не болады? Мафъулун бигь. О саялы айтабыз, бу язылышда мабни ала дамма, фи магьаллисинде насб. Насб. Не саялы насбды? Мафъулун бигь адъугъа. Нечик адъуду о да? Ал мукъаддара. Адъу нердеди? Мукъаддара ичинде. Шулай разбор этмеге тарыкъбыз мунадаланы. Шу разборда гьар гьарпи англашамы? Бунда бизге айта, гьали шу затлар да, шу муфрад алам, накира макъсуда, шулар мабни бола ала ма юрфаъу бигьи, рафъу падеждеги затгъа. Бунда не айтма сюеди бизге? Гьали багъыгъыз. Шулай айтсакъ да, мисал учун, мисал учун шулай айтсакъ, я муслимуна. Шулай айтсакъ да. Я муслимуна деп айтсакъ биз, гьали бизин мунадабыз къайда? Муна. Шугъар биз гьали муна айтабыз. Мунада не затды? Муфрад. Муфрад, ону айтмайыкъ, къой. Накира макъсуда болсун. Накира макъсуда. Гьали не затгъа мабни эди? Мабни. Не затгъа мабни эди? Сукун. Мабниюн ала алал вав. Мабниюн алал вав. Неге тюгюл эсе, шу сёз, вообще шу сёз жамъ музаккар салим. Жамъ музаккар салим рафъу падежде не зат булан бола? Не зат булан бола? Вав булан бола. Насбу падежде, жарру падежде бола я булан. О саялы шу рафъу падежде не зат булан бола буса дей сёз, рафъу падежде не зат булан бола буса, шо затгъа мабни дей. Биз айтабыз, шу сёз мабниюн алал вав. Фи магьалли насб. Не зат насбу гьалгъа салыпты ону? Я. Ичиндеги, любой заман чакъырылагъан затны ичинде не барды? Адъу. Адъу. Англашдымы? Разбор этеген заманда биринчи, гьали биз айтдыкъ чу мунада деп. Какой вид мунаданы? Какой вид? Гьали мен айтаман сизге, уьчюгюз де барсыз. Я муслимун, эй бусурманлар деймен. Муслимун деген сёз вообще сам по себе накира, тюгюлмю? Накира. Но мени къастым именно уьчюгюзге де. Шу бола накира макъсуда. Шуну биз не этме тарыкъбыз дей? Мабни ала ма юрфаъу би. Рафъ гьалда нечик буса, шо кюйде айтма тарыкъ биз шо сёзню. Мисал учун, гьали шунда экигизни де чакъырма сюемен. Экигизни де, охувчулар деме сюемен. Эки де охувчу деймен. Нечик айтмалыман ни? Я талибани. Рафъу падежде айтаман шу сёзню. И разбор этеген заманда, разбор этеген заманда айтаман. Не деп? Мунада мабни ала алиф. Фи магьалли насб би адъу ал мукъаддара. Англашдымы? Бунда гёрдюгюз, замма, бунда вов, алиф. Англашдымы шу? Бунда мисаллар гелтире. Я рижалу, я ражулани, я алияни, я муъминуна, я алиюна, я алию. Къалгъанларын эсгермей къоя. Яхшы. Гелейик бирисилерине. Не зат англадыкъ биз биринчисинден? Гьа? Биринчиси не бола? То есть муфрад, чакъырылагъан зат муфрад алам болса или накира макъсуда болса, мабни ала ма юрфаъу бигьи. Рафъу падежде нечик бола буса, шо сёз шо затгъа мабни бола. Фи магьалли насб адъу бола. Яхшы. А къалгъан уьчюсю де не бола? Гьа? Муъраб. Я гъафилан. Я гъафилан, гъафилангъа нечик айтабыз? Давай разбор этейик. Мунада, биринчи нечик айтма тарыкъ биз? Мунада, къайсы мунада эди бу? Витин айтма тарыкъ биз. Накира гъайру макъсуда. Сонг айтабыз. Муъраб. Муъраб деп айтмайбыз. Гьали муъраб да муъраб деп айтмайбыз чы. Сразу къайсы, не падежде? Мансуб. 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 Не зат мансуб? Не зат булан мансубду? Би адъу. Би адъу булан. Мансуб би адъу ва аламату насбигьи ал-фатгьа ал-загьира. Ачыкъ фатгьа бар. Я абда. Абда не затды? Мунада. Мудаф. Мудаф. Дагъы айтабыз, следующий. Не падежде? Чакъырылагъан зат любой заман не падежде? Мансуб. Ва аламату мансуб би адъу ал-мукъаддара. Ва аламату насбигьи ал-фатгьа ал-загьира. Я латифан. Мунада. Шабигь мудаф. Шибгьу мудаф десек де ярай. Дагъы мансуб би адъу ал-мукъаддара ва аламату насбигьи ал-фатгьа ал-загьира. Англашамы? Бармы шунда англашмайгъан зат? Разборунда, оьзлерде. Чакъырылагъан зат общий беш тюрлю кюйде бола. И чакъырылагъан затны биз разбор этеген заманда айтма тарыкъбыз: шу муна чакъырылагъан зат, муна чакъырылагъан зат. И айтма тарыкъбыз не затны? Гьы? Навъ. Вид. Къайсы вид мунадады? Муфрад аламму, накира макъсудаму, накира гъайру макъсудаму, мудафму, шибгьу мудафму? Англашды? Если шулардан бириси болса, биз уже сёйлейбиз нечик? Мабни на что-то. И внутри насбу. А если муна шулардан буса чакъырылагъан зат, сёйлемейбиз мабни деп. Нечик айтабыз? Мансуб би адъу ал-мукъаддара ва аламату насбигьи ахиринде бола. Ахиринде бола. Муна. Англашмай зат бар буса, айтыгъыз гьали. Ёкъ. Так. Шу бирисин охуюкъ, иншааллагь. Бу тынч, буну охудукъ биз. Бу бирисин охуюкъ. Хабару кана ва ахаватугьа ва исму инна ва ахаватугьа. Шуну да охусакъ, иншааллагь, исму насбу падежде болагъанлары бите. Хабару кана, дагъы исму инна насбу гьалда бола. Биз буну марфуъларда, эсигизде буса, охудукъ. Кананы къардашлары, иннаники, Буланы охудукъ биз. Эсигизде чи? Так. Бузмасын мунары. Гьали багъыгъыз. Биз баягъы, эсигизде буса, кана булан охупбуз. Кана, кана Зайдунну язайыкъ. Кана Зайдун, кана Зайдун устазан болсун. Устазан фил жамиа и так далее. Инна, иннаны язайыкъ. Инна Зайдан, Зайдан устазун. Гьали багъыгъыз. Кана, кананы къардашлары да бар, бажылары ва семьясы бар. Не зат о кананыки? Асбагьа, амса, залла, бата, ма зала, ма баригьа и так далее. Муна кана. Кана болса, канагъа не зат тарыкъды? Канагъа, иннагъа не затлар тарыкъды? Гьа? Исму тарыкъ и хабар. Исму да тарыкъ и хабар да. Гьали айта бунда. Вообще сам по себе яшавугъузда билме тарыкъсыз. Кананы исмусу бола рафъу падежда. Хабары бола, гьа? Насбу падежда. Иннаныки наоборот. Иннаны исмусу насбу падежда бола. Хабары рафъу падежда бола. Канагъа наоборот бола. Англашды? Биз рафъуларда сёйлеп эдик, что кананы исмусу рафъу падежда. И иннаны хабары рафъу падежда. Гьали бунда айта, кананы хабары насбу падеж, иннаны исмусу насбу падеж. То есть любой исму кананы хабары болса, не падежде бола? Не падежде бола? Насбу падежде бола. Иннаны исмусу болса, насбу падежде бола. Шону айта шунда. Бармы англашмайгъан зат? Англаша чы? Буну биз гетип эдик. Так, охуюкъ. Хабару кана ва ахаватугьа. Кананы хабары, васму инна ва ахаватигьа, такъаддама зикругьума фил марфуати, марфуатларда биз ону гетипбиз дей. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Гъайра анна исма ла ла юърабу илла иза кана мудафан ав шабигьан бил мудаф, нагьву ла талиба. Ла саъян фил хайри мазмумун. Аммал муфраду фаюбна ала ма юнсабу бигьи, ла шайъа афдалу минал адаб ва ла. Яхшы, шунда къояйыкъ. Буну бираз англатмагъа тарыкъ. Сиз мунадалардан бираз затыгъыз тайып къалмасын. Шунда къояйыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.